Crveni! Gde sreće? Došao malo da se mrzne. Nećemo se žaliti. Ajmo, crveni! Nisam još ništa čekao poziv, vidim. Jedini Mađar. Ovo su mene juče smo rekli. Bravo, vrća, vi njega nije dobro. Juče je njemu kaže, 20 godina onda će početi da mi nešto Vidi malo, Gova je spreman. Gledaj šta radi s njim. Ušto ne prije 5 dana, 70. Ovdje znam kad se rodi, pitaj. Uzo prije 5 dana, daj i 5. Sad se napravio 69 u 4. marta. Ja nijem odmah žuti dao. Ovo je 17. To je osnovi malo idu. Ajde, ajde! Nema tu šta je. Da li je sunce? Joto, pas voda da tjaka ruke do voda. Levo. Super će tjaka. Šta vi menjate? Menjam upravu. Dosta je ovo kutanja. Kao i Partizan, isti kurac. Da, nema to. Još je danas biti ili ne biti. Ne snima, šta ima veze, još bolje imam. Otkad niste došli, ne znate gdje ste šetili prošle godine. Ja znam, samo oni su... Todorić mi ubeđuje da nismo tamo. Najbolje bio da uzmemo bodove da ne diram upravu, ja sam za to. A da uzmemo bodove. Ajde bre, ajde! Ja ne znaju ništa. Ajde, ovdje, Vaja! Treba da krenemo kasno. Čekaj, Evo! Pustite se, ne faul! Dobre, ajde! Ujevimo da naš!
kasnije. 4 minuta. Gubi dijete. Prvi start, dobro! Tako je! Ajmo crveni! Ajde, Nevene, stisni zube, Nevene! Aj jebi, on došao po na stupu, ajde! Ajde, ajde, mami! Bravo, širilo. Evo Laki. Evo Neven. Gore, gore! Dobro, ajde, ajde! Evo ti imate svoju majmune jednu! Šta, sudija? Igrajte jeboga ti, nemojte tu! Tiri! Laki, Laki, postavi Laki. Tvoje, Čuka, tako je Čuka. Može se. Ovo majmun neki izgleda, jebo ti matne, koji 5 greški ima. 5 minuta. Majmune. Kreni. Evo je okret. Ej! Vrati, tako je. Digni! Digni! Dobro! Dobro je. Postavi! Kreni! Dobro je, Boki, bravo!
Idi, ovo je. Ona je. Idi Laki! Idemo Milane. Šutnije. Bravo. Ode, pusti, zagradi! Nazad, od. Pričajte samo. Idi Laki! Laki, idi! Laki. Idi! Evo Laki! Idi Laki, idi Laki! Pusti još! Evo! Bravo! Bravo, bravo, ajde, ajde! Ajde! To! Bravo Igore, bravo Igore. Oj, gdje si jeste? Sad ovako, opet tamo srađi. Opet srađi tamo. Daj, imamo i mi kulture. Ovo nije ni tehnika. Seci ga! Dobro je Lazo, dobro je bre, Laki! Evo ide dobro, evo ide. Daj gol! Kako može biti offside? Kad je dao loptu, Majmune? Bliže, bliže Laki, bliže. Bliže. Bravo Laki.
Evo ga sedmice, to ti učiš lepo, a? Ovaki ovoga poskočilo, ovo nosi. Pas prekloni, bacuje se iz polja. Što? Nije sreće, to je čist A pred. sad dolazi Blanka da gleda me. Bio si gledao. Nije bio. Njima je kažu vidi. Ajde, Đuđe, stej! Evo ga, Preskočila ovoga lopta. Sam vjeruje. Dobro, dobro. Vrati, postavi. Igraj! Nema kočnicu. Stigo uprava nazad. Ej, sutra je sastanak, znaš. Ne, dolazi se svima nama na sastanak. Ti se... Ne znamo da se brije mene. A i ti bolje bavu. Kad si ubijen, sve ti ostane. Sve ti se natačka u glavi. Daj, diži to! Bravo. Idi na nju! Idi na nju! Vrati neko! Širi! Širi ti! Lakiju. Pa nemoj to! Prekini sa falom jednim! Prekid. Idi u liniju! Koji si mali vamo? Kakav offside? Kakav si vidio offside, je li? Malo preskočilo lopta. A kontra bre! Noge mu daj, nemoj gore, Pa noge! ništa bre, ej. Znaš sudija šta je domaći teren. Malo mali. Lopta putuje pola sata i vidiš opet. Šta je opta, zemlja? Mali ga je. Lopta da preskače. Sudija. Baci njega i ti se diže. Vidiš da ga drži rukama. Tačkaj ti molim. Naša, Bojane!
Najbolje da sjednu na lop. Pogodi samo dobro! Daj Efe, lopti! Daj od Efe! Efe je daj! Imali! Niži je! Dobro, dobro! Kakav offside? Veliki, jako veliki. Jedan je već svirao, neće valjda još. To je bio početak, sad ide srednji red. Dobro. Eko. Zonim da se sedne. Eko, zonim tamo. Uđiška čajak. Njegov brat se znao sad. Crveno jake. Da sedneš tu kod mene. Zonim crveno jake. Crveno jake tamo su se. Znaš kad traju da sedne. Leđa! Leđa! Da sedne stani. Čuvam, lepo ti širo. Utre me naši rok, me naći to bolje da ti imaš. Tako? Bravo! Ajde! Dobro, Tedi. Leđa! Vrati nazad, Cale! Nazad! Polako ne se... Ajde, gore.
Ajde, požuri ga malo, ej! Gdje si bila ne? Idi mali, idi mali! Ajde! Daj, Bojan! Naša! Ne treba da vuču loptu, nema svoje godine čuva druga je Evo, dobra! To je bio vreme! Hoćeš tu koliko? Kazala je bila elektronika da je gol. Nemojte snimati, imate to. Nema. Ovako je bilo. Rekao je ljudi selo. Ovako on odmah vodi u stanu. Boki, Boki, okreni! Nosi je laki, nosi! Što bežiš od nje, maj? Ne, mi šale bolje damo, šale. Pazi, okreni Terza ovo, Terza! Menja nešto ti! Vrati! Brže, laki, brže! Vrati ga gdje treba, sudija! Sudija! Vrati ga gdje treba! Sudija! Kako ti je to, sudija? Nije pravilno, sudija! Daj mu svakom, sudija! Idio ti, ovdje šta od biciklom mlađe, proba. Ognite malo! Gdje si? Evo je dobro, evo.
Sale, druga! Druga lopta! Ostani, Nenad. Dođi, gledaj! Dobro je Lazivice! To je teo da drži. Ti mali tu zastavicu Sarapu. Samo to ne znači. Hajmo koda, damo. Upela, ostavite ovaj pogledaj futbol. Upela. Tako je, daj, čisti. Upela, ti onaj i ovaj ovdje. Skakuće na nogama. I onaj sa visine okavlja. Nisam ja kriv. Odmah, du jaču. Hajde, Nikola! Više! Jaka. Polako! Bravo, Đuro. Osi! Slušajte malo mamu i jednom kako Ajde! Hoću gol! Evo, da nakon Milan Kukur! Ti se rekao djete donese. Dole lop, daj! Trimaj ga! Daj, Joe! Tripoj! Evo ti da se ušao i dao. On stvorio je. U nogi udaj! Naša! Druga! Aki digni jebe mi je mate. Ajmo, mali, bravo! Nino, polako! Druga! Aki! Druga! Serzo, vrati. Iza Aleksa! Idi! Vaga! Hajko! Čipka! Išao na Siđonić na koje možeš ući. Išao, Siđonić na koje. Mali, dižeš opet, mali! Eda, tvoj noge, Eda, ne živo da stoji. Tvoj noge, ne živo da stoji. Eda, ne živo da stoji. Nimo snage. Nimo snage. Nemoj tu! Ne, to jače udara na onak prošlo i... Digni boki! Dobro!
Mogu da ga pita nešto, gdje hoće. Hoće si iskoći sa zapada, sa severa. Jebi, tako kako je, dečan. Sam u pravu. Kako je tako? Nema nama spasi dok ne zavare. Dok ne idemo sve do kraja, ti vidimo. Pričamo. Ajmo crveni, ajmo crveni. Ajde, do sve, da damo jedan gol. Kakav je? Studija kakav je? Okrić ovam, okrić odmah! Daj! Idi! Daj, oslobodi se, jebole, ti šta je, vol. Odbeža, opta moj, ide! Dobre, Trajko, nazad se radi. Bacaj! Ej, koliko jebote. Bravo, Bojane! Bravo, Đo, bravo, Bojane! Ajde crveni, idemo. Ajde Milan, ajde. Širić, ako ne. Idi ti, Laki, idi! A idi, Laki! Tribaj ga! Što se bojiš, idi bre! Dobro, ajmo, plavi! Dobro, polako! Evo jako! Ej, alo! Savutka šta ima se? Došli nam. Vole. Ugledaj novce, kura, ti me gledaš novu! Bravo, Mali. Daj odmah je, bre! Tvoj bata, ništa. Idi, Tevza, prati! Hugo! Evo snage jebe da zavrne ovo. Ovo, gledaj golmana, sudio! Pa vidiš da odu golmaki non stop! Sudija! Požuri ga! Požuri ga, Ti po jednu loptu ne ide! Daleko je vršao to žurio. Pasti loptu ide! Pa čekaj, Daj sudu nešto! iza linije! Sudija! Vuci! Nelaj pomoći! Iđu! Neka mi onđe, nije tu. Alo pomoći! Nemoj da nas zajemavaš ovdje! Dva puta po 5 metara. Nemoj nas jebati ti ovdje, niko drugi! Ti si naš da stoji pare! Šta hoćete da ako ti go je kada je go bio, nemojte zabavati. Igraju lepo, bre! Uzeo sam neku Kosovu, inače Morava i uzeo sam Kraljević. Ima nešto sad što aktualno je stavljeno, a
Imam, znaš, Ja mogu da sad dobro devojke, ono, šambu, ničega ne. Ima malo mlađih, ima njih i znaka, dolazi iz drugog sela, dolazi devojke. Ali opet i oni manje više, znaš, bit će stup. Na stranu, ne vene. Dobro je, Bugi! Dobro je, Bugi, ajmo nazad, ajmo! Drugi je samo 30. Daj moj! Iza, Sale! Oduži je. Svoju više! Žene koje nikad nisu igrale foto. Pre 3 godine su krenule i Njoki je tu sa njom, to Piki se sad malo aktivirao, sad je tu nešto, pa nije radio ovo par mjeseci. I pa dođe i on tu sa njima. Saška dolazi sa njima da igra. Saška Zeljković. Ali on ostane iza prvnog samo. Alo, Surja, stao! Žena iz sela, Evo Krejić, njegova Kijeva dolazi. Milica, Tomić. Sve su žene koje nikad nisu igrale folklor, ili su igrale kao male nekad. I onda tako su krenuli, tako da to više nisu to mediterani, su ekretivci. Ali toliko su pristupili ozbiljno da mogu da se usude da ih koncept. Znaš, ja sad imam radio Vlaški, radio Šumadju sa njima. Ajde, Pavi, ajde, Pavi! Ajde, Milane. Dajmo je vam, jebni. Vrati ga, Laki! Pravi korner. Moj, trojka! Ajde, ajde! Ajmo, Mila. Ajde, Laki širi! Vraci, Laki! Probi! Evo! Milivoj Čirković. Laki leđa! Lako! Nemoj! Lako! Idi mali gore, mali. Idi, Terzi! Polako! Evo ti Milan, evo! Samo polako! Ajde sad! Samo polako, ajmo! Bravo, sudija! Ajmo, Neve! Aj sad 1-0 i dosta.
Milane! Aki je! A jeboti, šef mater, šta ti idemo govori? Ti polažuješ sudjelo. A tu je maskot velikog sela. Tu je maskot velikog sela. Tu je maskot velikog sela. Ajmo, ustaj! Daj znak, ajmo! Ne. Dobro, dobro. Evo. Dobro. Ajde sad! Ajde, sprema! Iđi na nju! Kako sad, Bravo, mali, bravo! Ište! Ustaj jebem! Bravo! Ajde igraj kudo! Igraj! Ajde! Ajde, ma još vremena! Faul! Faul, ej! Još malo tu. Evo kraj, stavio je udar. Kapu, kraj, 2 minuta. Ovo! Ovo ima vreme! Šta radiš? Ajde, crveni. Polako, više. Da, to tebi srce preskače, to je mala. Jer ritmi dobija. Gdje ti torbica? Dobar. Neko faul dođe. Matri, sad nam vidio. Prazna je, nema šta. Onaj popije taj ima. Ja se bojim, Ajmo crveni! Ajmo, tu smo gol napali, ajde. Ajde, sudja, kreći ili kurac. Ajde, mamče, ajde malo! Meni je ovo, gdje je ovo? Pa vidi koliko ima tamo dole, vidi. Pusti sad! Daj bre! Pusti vreme! Ajde, Volki! Tedi gore! Pick up, evo ga! Bravo, Tedi! Davide! Sajmo pol! Naša, to! Ajmo. Bravo! Tu mani njega, dek uvek daj Ajmo!
ti njoj rekao držiš zato što je voliš kim da ne može. Ovo, Čuka! Pusti. Kačarevo 1-1. Aj još malo igra, jebote. Zanimljivi si ti, alo, Rikice. Pa zanimljivi si ti, aj igraj. Hoćeš Vlaški. Izrađen, treba još da radi. Treba mi muzike. Nemaš muzike. Suncoke. Gorane, zovu te. Ajmo, Tegi, ajmo. Nemoj da čekaš, Vrati ruku. Tako je. Bravo, ajde, otvori jedan. Igraj tamo. Ja inače sad gledam samo na 100 dinara. Ostani je. Možeš još da 100. Šta hoćeš još? Časti ga jedno, neki je cijeli slučaj protive, da debeljaču daj mu sve. Ljubi, smaternu, majmune jedan. Ovo je bolje kupio sve za kolupa. A sve ja stigu pisati. Nemoj, nek imam i ja kuć, imam ne ženca. Ne, Boki. Ovo je Boki, bravo, Boki. Dobro, Vojene. Idem Žaki, hodite u glavu. Ovaj kvadrat. Tamo živu koji nikad nisu igrali futbol. Stivi kapu i stoj, onda vidimo. Samo stineš kapu. Nije tražio znak! Jebo! Zašto radi u Munikoli? Nemaš sada u grad, pusti kapu. Alo, izbaci loptu! Izbaci! Edi, izbaci loptu, Edi! Dobro je, Edi. Samo svi pogrešili. Sramota je, ali je korisno. Nije samo Uglavnom idemo tako sad u aprilu, tako će biti. Znači tamo imam ja cita dva, čekaj možda. Ajde. Ajde, Mirane. Pa zato je ko zato djeluje. Ajde, Crveni. Nemoj! Seci! Šupa! Aj, jebate! Da je moguće, ljudi! Ljudi, pa kako misli da sad ti gol? sve dobro. Evo je! Bravo, Manj! Bravo, Igore. Bravo! Idemo Crveni, moramo dati gol. Leđa! Evo je! Evo, bravo!
Ajmo, ajmo, crveni! Idemo crveni još jedan. Ajmo, Rudi, dobro je. Dođi taj, ajmo, pita, alo! Ajmo, Rudi! Ajmo! Ajmo, crveni još! Ajmo još! Jebote, dok je sad. Bravo, Rudi, bravo! Ajde, ajde, bravo! Nemoj sada bravi, pa još koji. Bravo, bravo, Ajde! igrajte sad. Svi! Tako je, to! Uzmi je! Evo je! Pustite je, pustite! Bravo, Tedi! Vrati ga, bre, evo ti, o majku! Idemo, Čuke, ajmo Čuke. Dro, igraj, Dro! Čisti! Bravo, Ajmo! dobro, dobro. Bravo! Sudija, samo ne vratiš aut, bre! Znači ti plavi, ostavi loptu. Dobro, bravo! Dobro je plavi. Jedan! Bravo, bravo! Sam! Bravo, igra! Tvoja! Igraj! Pusti ga! Gotovo! Evo! Tako je! Tvoja, Čuka! Bravo, Čuka! Please! Đuđo! Jeben mater! Kako može tako? 100 godina je. Bravo, majster! Bravo! Dobra! Ajde! Vrati trenera! Ne puštaj tu! Čuke, bravo. Idi mali! Bravo! Jebemo majku, dva crveni. Idemo, boj! Dobro. Bravo, ajde! Žude, drago, jebote, mi Partizan. Ima 50 igrača, vidiš šta? Sam jedan odigrao Fike, sve gol daje, a gol daje. Ne vjerujem, ja vjerujem da se kaže Vlada da je bolje. Da ima u prvom kvartalu 6 milijardi i 6 gol. Šta bi poruka svetlija tako?
znaš kao oko je celo stadion, tako? I znaš ko priđe, ima da se vidi. Znaš, ima na kafi, a posle daju kafiju, posle malo pogledaju. Tako je, bravo, bravo! Idi! Bravo, Bomane! Kači neko! Bez golmana. Lidija! Dobro je, Tedi, bravo! Vreti lopta, neće! Loptu! Ne faul! Ne puštaj ga tu! Otud se ide. Leti! Čisti! Još! Tako! Dobro! Dobro! Ajde! Fal, Sike! Kod ofsajda, tako je! Ajde, stali smo, crveni! Izađi! Ajde, javite se, ajde! Čuvaj se. Dobro je, ajde. Čekaj, Joe! Stani malo, evo. Dobro. Ajmo, Runjo. Ajde, majstre, još jedan, Ajmo. Ajde, Milane, sad. Ja ga nosio, neke stvari nisam radio, treba raditi i sve treba da radi. Udri ga, I te cebo nisu radili na 30 godina. Te stvari nisu radili 30 godina, sad Ajde! Ovo trčanje tome je dobro. Tu ne daš nikom jedan krug da prođe. Ima bicikla. Idemo, diži! Ne da sad, ne sad. Ne da jedan krug, tu plače čovjek. Bog te jevo. Ja i kolega imamo takav. Jebali je, vi je. Da, lop, vrati se, slobodno. Ajde, krenimo! Bravo, Mali, ajde. Bravo, Zlatko, bravo, ajde! Evo, Runjo! Joj! Sve dobro radi. Simonović! Aj si! Naša, Bojane! Ne, tuk je. Ajde, Tedi! Pišti! Drži je. Evo da isprve odradi, ja sam Bravo, Mali! Bravo! Ajde! Ubeš nam djete. Ajde, brate! Hladno je!
Ajde, ustaj. Ustaj, mali! Ajde, Bojan, ajmo, Tedi, idemo, Tedi, evo. Dajmo. Zagradi tu. Zagradi. Bravo, Rudi! Ajde, mali! Bravo, Joe. Pišće! Vidi! Bravo, mali! Bravo, mali! Vidi! Bravo, Rudi! Bravo! Ajde! Vrti ga dobro. Ajde, Bojan, digni jedno lepo. Ako može izdavš. Ajde, Bojane. Ajmo, go! Dobra! Hajde, još! Diži! Vrati! Prva, Joe, prva! Bravo! Dobro je Bojan, dobro je. Nije što je poslije. Freni, go! Dobro je Voki. Ajde! Javite se. Edi, čisti. Još. Čisti majku je jeben. Kakva desetka, ja Jedemo čupi. Čisti! Ajde, bravo! Brži ovaj mali. Ajde! Kako igramo, deda? Kako igramo? I ovo je to, vidite. I ovo je deda. Ja, Čisti! Ajde, još jedan gol, ajde bre! Nikola, nemoj ga zadržavati! sad ću da ući na teren, jebe se njima mater, oca. Onda igra se bunije bre, evo! To je najveći meni, tako moja kjete. No, eto. To je gej. Nemoj vidjeti nešto. Ja me samo upileti. Ja sam upileti. Ja bi njegu upileti. Aj, Boka! Ja
Tamo levo. Bravo, Boki. Vrati ga nazad! Vrati ga nazad! Joj, aut, sudija! Naša, naša! Šta? Niko ne da na loptu. Daj šut! Vodi ga napolje, Tako, dođa jeboga ti. Ajde, Klavi, ajde! Bravo, bravo! Ajde u svijetu, mater, sad reći. Siro faul, onda daj šut. Stari kod lopte! Ajde igrajte, stali ste malo, ajde bi. Samo Joki igra ovdje izgleda. Tvoja, Tedi. Dobro je, Tedi. Dobro je. Ajde, još malo. Ajde, još malo. Nemojte, gore čisti je. Idi na loptu! Bravo, mali. Svira jedno. Idi! Vide Đuđe. To Đuđe, Jon! Daj mu desno! Ajde! Bravo! Vrati! Jebo, da li je moguće? Vrati! Pusti ga! Ajde, Neymar, tako Neymar pada, ajde! Leži igrač, ej! Alo, dobro je, ajde. Ajmo, dobro je. Daj, da idu reći. Dobro je. Ajde, sljedeće ću. Kako se gore pod pred? Dobro, Igor, ajmo! Zapucaj. Ajde, Igore! Ajde! Bravo, majstor, bravo! Eno ga, bravo, mali! Eno ga! Bravo, Joe! Ajde! Ajmo! Vidi se ko se najviše nervira. Ko najviše para daje. Znate šta više ovi gori? Najviše, kad imaš sat od 250 evra. Od 250 evra. Ta isto kačke to sam govorio. 250 evra ima sat. Treba imati danas. Ovako. Ajde, ajmo! 250 evra, kada sad možeš dati iz upravo. Tačnije!
Lepše! Vrati, vrati! Tvoj čao ima tako, znači sam kao kratko kupa za ovaj kuću. Da ovo ima ne sputi, šta ovaj sputi stavi. Ovaj ovo. Ovaj gol, to je 3. Širi! Širi! Idi mali! Na mali! Pušti je! Još je treba ići. Ajde, ajde, ajde! Ajde, ide duga vetra. Prva! Vrati, vrati! Vrati, Čuke! Čuke tvoja! Bravo, Čuke! Go! Paz desno! Pazi ubačaj! Možeš li faći tu dati, kaj tu stati? Možeš li faći tu dati? Bolje kaj tu stati. Za ono što nisi dao. Bolje kaj tu stati. Šta mu objašnjavaš? Vrati, vrati! Dobro, Tedi. Nije, ovo izi. Ruka! Ajde, ajde, ajde! Nema stajanja! Isto, daj, bre! Samo za njega. Strano loptu koji izbite. Samo na linije u autu, onda Ajmo, Ajde, ajde! Šta trčiš, šta, ajde, vi tamo! Znači mu kratko. Naši valjaju koji kurac. Dobro, dobro, sudi, ajde, ajde!
to se neko ne... Ajmo malo, Ajde, ajde, ne možda daleko, ajde mi. Bravo, mali. Odlično, Bravo, bravo. Ajde, ajde. Idemo Bojano sada, idemo sada. Daj mu je. Daj ne mali lepo prolazi desno. Daj je. Ajde, daj malo drugu stranu. Igraj. Moram da. Ajde, ajde! Evo ga, ajde! Daj, karto! Daj, golmane! Pazi! Sviraj! Dajte malo na stranu, prolazimo sa strane, dajte na stranu, alo! Ovo dvojica i ovaj mali ide lijepo. Ajmo, Boki! Ajmo, Runju! Ajde, Tulio, Ajmo, Runju! svoje sviranje. Ovamo! Terza, terza. Evo je, dize. Bravo, Ali. Jo! Izbaci! Ne izbaci sad! Idi, daj gol sad, brži! Bravo, ajde! Bravo, Runju! Bravo, Janić, igraj s Igraj, igraj! Junjo! Ko izvati? Daj, daj, Junjo! Naravno, Junjo! Pravo pitanje, udavanje. Ne vraćajte mu loptu, šta radi? Igraj, crveni, igraj! Igraj, Igore! Nije izbacio kad je trebao, igraj! Trebaš 10 minuta da produžiš koliko? 15. To je prvo polovreme vama. 15 minuta! Sam! Daj, bravo, malo, bravo! Idi! Sam, pusti!
Drži neko! Ne tu! Idi Rulja, beži! Vrati još jedan, ej! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajde, pazi sad, ajde! Ajde, Pavi, ajde, ajde! Ajde, Cunija! Drago, nije svog dana, ne? Hoće da se loptu zajedno. Lezi! Sve se nadoknađuje, sve! Lezi! Najmo crni staj late! Ajmo, tribine! Alo, tribine! Alo, tribine! Leđa! Tribine, tišine! Pa šta drži rukom? Tribine! Svira malo!
Mlađane! Tako je! Šta je sad? Udri Vile! Sad je daleko! Sudje iza tebe loptu sudija. Menjaj nešto, menjaj! Iki, stoj loptu, iki! Polako! Ovo je jeben! Daj, brže loptu! Dobro je! Ej! Ajde, malo špini! Ajde, Plavi, ajde! Ajde, Čuke, ajde, Čuke! Ajde, Milike! Ajmo, reši ću bre, ajmo! Ajde, Branje! Ajde, pomeri ga od ogele. Gađi. Peglaj, tako je, peglaj. Daj, tu, daj, tamo. Daj, go! Vratite! Daj, Čuke, daj! Tako, napred! Daj, sudja, staći jabuti! Dajmo gol! Sudija! Nadoknadi sve! Sve se nadoknađuje, sve! Sve se nadoknađuje, sve! Sve se nadoknađuje! Sve se nadoknađuje! Predsjedniče, svaki minus se nadoknađuje vezane, svaki! Biće jedno 5 minuta. Biće 5 minuta. Sudija! Alaš me! Daj, sviraj, bre, idu pičku, mašte! Daj! Ida, idemo!
Diži! Diži, porota! Ajde! Diži! Pusti ti, nemoj! Ajde! Širi, levo, levo! Evo se, nemoj! Opsad, majmune! Gdje je bio, kad je on njemu dao loptu? Bio ovdje kad mu dao loptu. Ajde. Budu 16! Pa daj, djede, šta sviraš, majmune? Daj Tediju! Evo je! Tvoja mali, tvoja! Miloše! Tvoja Milane! Probaj ga! Daj Joe! Ajde bre, sad ti ušao bre! Ajde, Sulija, širite! Idemo još, idemo još! Bravo! Ajde, Čile! Ajde, malo! Ajde! Ajde! Jebo, majku! Ostani Joe, ostani!